Motherfucker, that President Indonesia Jokowi fucking bitch. Kamu ngerti apa nggak, Murad? Hah? Peue na payah kuteunak ngon bahasa Indonesia, ngon bahasa Indonesia ka lheueh kuteunak Jokowi nyan lé lôn Imran Pasé. Kon setakat Malik Maut nyan. Nyoe Abusyik, darah asli darah Aceh hana meujampu ngon ié boh leubeueng. Lagée kah. Kah ié boh leubeueng, peungkhianat, ié boh daruhaka nyang keu kah. Ié boh dajeue, nyang keu jeuet mata-mata keu sarok dipoh, lé soe-soe poh keu Murad, nyan mata kah sarok soe poh. Pakon han ka jeuet jaweueb video si soe nan si Syahrul nyan nah? Pakon han ka jeuet jaweueb? Soe Khairul nan di peue Syahrul ka tuwoe lôn? Pakon han ka jeuet jaweueb? Hah? Nyan mata kah sarok pakon? Hah? Ka cue péng ngon geukon 3 juta bak bot, hah? Pancuri kah hai aneuk bajeueng. Bang ka peugah ka Abusyik sinoe awak mutang keudè kupi ka peugah Abusyik tigam khu. Hah? Ikée manyak kukon idéh ilaweueng hai. Kamu passion Meuran Pasé. Na keuneupeu? Kamu passion Abusyik manyak kon gohlom lôn kujak meuranto kamu passion. Abusyik nyoe kon tigam khu. Keudè geupuka lé ureueng syik u keudè kupi. Ureueng mutang keudè kupi bak kée bèk salah-salah peugah haba. Meunan cit ka peugah kée pancuri bom mamplam, ureueng dicue bom mamplam bak keudè kée. Meunan cit ka peugah kée awak keumeukub bak neuheun. Hah? Teupo neuheun ku keumeukub. Hah? Teupo neuheun ku keumeukub. Ka peugah kée pancuri péng teungku bak dayah, ka ci kahé teungku nyan diak kubi péng 100 juta meunyoe meusoe teungku. Nyang peuteubiet lôn dan peue keusalahan lôn. Ka lheueh kupeugah video live kan? Demi Allah kumat kitab suci Al-Quran lom. Maka bèk dusta keuhai Meuran Asé laknatullah tillah bijéh kafé seurakah. Watèe ka peugah haba, Abusyik berani berbuat dan berani bertanggung jawab. Kon lagèe kah hai ié boh paléh, kajak peubeuhe-beuhe droe keuh. Di saat kuundang kuyue, kuundang lé kée kuyue jak u laweueng yue meurumpok bangke maté ma kah han ka jeuet jak. Ka peugah droe keuh gam. Nyan bang lôn peugöt nyang ka peugah lam wue kaméng hana peue-peue, dak lam wue kaméng hana peue-peue. Nyang meunyoe peureulèe ka eu wue kaméng ka jak u laweueng keudéh. Nyan, ka jak u laweueng. Kemungkinan kuyue duek kah-kah inan bak wue kaméng nyan. Meuhan kutanoe miyueb daka neuheun kée. Nampak ma keuhai ié boh aneuk bajeueng. Hana Abusyik hana peue ka cuba-cuba Meuran Asé. Level kah, level dua, level pat, level boh sireutôh. Maka peusaban ngon Abusyik sinoe. Péh keureupuk that raya duek bak video lé. Oh, duek bak keudè kupi. Alah, nyan kah geudang nyang ka mutang-mutang kupi bak gob mah. Hah? Karena kah sering ka peugah video lé bak keudè kupi. I gampông droe kini sam ci bak bui meuhayon ni deh. I gampông kah ini sam. Engka peusaban laweueng ka peugah laweueng ideh seumpit meumoto jih tamong. Karena ureueng ramé laweueng ideh peunduduk dum. Maka watèe ka peugah haba sarok mata, ka ngieng wie uneuen. Ya, kayue bloe kaca-kaca mata saboh bak Malek, bak si Breok haram jadah. Nyang bak ié boh leubeueng nyan, kayue bloe kaca-kaca mata saboh bak peungkhianat PA haram jadah nyang tho si Muzakir boh panah. Bak peungkhianat nyan si Syahrin Bajeueng nyan, cuak haram jadah nyan awak kah mandum. Panglima Pramuka, peue peugah droe panglima, panglima Pukoma keuh? Kaba panglima kah siat ka peumumpok bangke. Panglima Muzakir Manaf kah kaba siat ka peumumpok bangke. Kon kah Meuran kadang yo keu panglima kah kaba siat. Ka peue panglima gam-gam droe keu lam Pukoma keuh kon gam awak kah. Ateueh nama gam didikan Malek Maut nyan na keuh gam peungkhianat banmandum. Kon gam sempurna, kon gam nyang peuturot amanah Teungku Hasan Muhammad di Tiro, tapi gam peungkhianat awak kah mandum nyang na dalam partai PA maupun partai PNA. Peungkhianat mandum awak kah, awak seurakah keuh mandum. Hana nyang kon, bandum. Bandum peungkhianat nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah na keuh awak KPA maupun PA ataupun PNA. Inoe ka na beukeumbang tra lom. Nyan tra ka beukeumbang, hati-hati. Nyan tra nyan hati-hati nyan awak peuseusat umat Islam. Nyan TRA kan? Hati-hati, beh hana lôn peugah. Ilaweueng ipoh. Moto-moto itot ilaweueng nyan awak ba ajaran sesat. Hati-hati. Nyan kon kru geutanyoe, nyan kru Jawa. Kru Mirah Pati. Hati-hati bah. Bèk enteuk ban ka dipuka seujarah Aceh lé awak nyan bacut, nyan tra, hati-hati. Ilôn kupeugah keu bansa ku, kareuna ilôn kusayang keu bansa ku, maka kutem lawan keuzaliman nyan, maka kutem lawan para peungkhianat, maka pakon lôn tem lawan para peungkhianat-peungkhianat nyang na di nanggroe Aceh. Kubuka rahasia awaknyan syedara meutuwah, 18 thon, karab 18 thon ka syedara meutuwah. Karab 18 thon. 17 thon sekian buleuen nyang ka beulaku damai Aceh, damai Aceh nyang namun peue nyang ka, peue nyang ka teudong di nanggroe Aceh? Peue nyang ka maju di nanggroe Aceh? Thon 2022 mantong peuék pageue rhot. Nyoe, ka lheueh lôn peugah awai kot. Tanyoe bék adé padé jaga manok. Bék nyan buet lé keureuja dak meujeuet. Bék mantong peuék pageue rhot. Ka seb thon 2002 beumaju bacut Aceh. Kareuna Aceh inoe ka dikuasai, ka dimat, ka tamat keudroe teuh. Masa inoe ka tamat keudroe teuh damai MoU, karab 18 thon nyang namun sapeue hana beulaku di nanggroe Aceh. Ci neucuba pike. Lowongan keureuja hana, ekonomi meularat. Dana otsus sekian bilion. Dana otsus na neutudum nyang ka icok lé awak peureté-peureté haram jadah nyan. Ratusan bilion. Meunyoe dibagi keu bansa Aceh, per orang kon per KK, 1 milion leubeh péng. 1 milion per orang, kon per KK, leubeh péng. Tapi ho péng nyan ka diba lé para peungkhianat nyan? Ho ka diba? Ho ka diba? Ci neupareksa siat, ho ka diba? Bandum ka lheueh disalurkan bacut sapo, keu teungku-teungku proposal pih na, keu dayah-dayah kufar pih na, isalurkan dum ho, keu para-para ulée utak-utak kreueh mandum isalurkan. Maka jih awaknyan ka abéh kaya-kaya dum awak partai PA, awak partai PNA, ka abéh kaya-kaya awaknyan hana peue tajak harapkan untuk mendapatkan Aceh nyoe. Pisah daripada NKRI hana payah, hana suah tajak meulumpoe syedara meutuwah. Kareuna pakon? Kareuna awaknyan ka abéh jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah. Awaknyan ureuëng nyang ka peulikot sumpah Allah. Contoh si Meuran Asée lé nyan kon peureté asée jih jak peugah droe. Panglima jih nyan awak peulikot sumpah Allah meumandum. Awak ingkari sumpah lam peujuangan Aceh Merdeka. Tuboh ulôn, nyawöng ulôn, harta ulôn. Hah? Nyan watée lam seuh prang Aceh Merdeka syedara meutuwah. Tapi, peue nyang ka jipeulaku saat nyoe, na'udzubillahi min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn, neulindong kheueh bansa lôn. Neupeujiôh malapetaka, ya Allah, ya Tuhan lôn, di nanggroe Aceh nyan. Bék sampoe jipeuhanco generasi Aceh lé para peungkhianat, lé para kaum munafék dan murtadin, ya Allah, ya Tuhan lôn, neulindong kheueh bansa lôn, ya Allah. Hanco that ka bansa Aceh lôn di nanggroe Aceh. Hana lé soe peuduli. Peugöt video live meunan cit nyang inong nyang agam, hana sadar. Sadar syedara meutuwah. Bék neupeugöt video live meucangklak-cangklak, bék neujak peutimang bong sinoe bak video live. Bék neujak peutimang bong. Bék peugöt video live sinan, kadang na lam ateueh moto teudong sinan. Nyan ka abéh hayeue. Ka abéh hayeue-hayeue dum inong Aceh dum. Nyang bong lam pukoe mai kon bong. Aléh ban kaya baroesa aléh peue. Aléh nyang peugah haba pih mé ung tulo. Ka marit basa Indonesia, ka nyoe, ka jih. Alah, geuleupak teugom dum. Bék tamalée maruah Aceh, tajaga maruah Aceh, syariat Islam nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh, tajaga beusama. Bék tapap leumo.